E decision pa bin cu ahustacion di ley di all inclusive no a bin di awe pa mañan y tampoco no a djis dicidi e puntonan y bin cu nan, pero a apunta PricewaterhouseCoopers pa haci diferente analisis rond pa asina tin un bista mas amplio y por mira con lo por modifica esaki na bienestar di interes general. Sir Otmar Oduber a pidi un analisis y a ricibi esaki tambe for di PwC y a sali diferente preocupacion for di dje. Tur estudio cu bo haci serio y p'esey mi ta transparente den e rapport aki, cu por cierto, for di 2 di februari e rapport aki awor a comparti cu e board di Aruba Tourism Authority. Nos tur sa cu den board aki tin tres miembro di AHATA, apunta, nomina di AHATA den e board aki. Na tur momento cu awor pidi e rapport, nos a duna e rapport aki. ATIA pidi, nos a zorg pa ATIA tin'e, Parlamento, fraccion di AVP pidi, nos a zorg pa nan tin'e, y asina ey nos ta duna tur hende pasobra e ta un rapport transparente, un rapport cu ta haci un balansa entre e aspecto positivo di dje, impacto positivo di all inclusive na Aruba a traves di rapport di PwC, pero tambe otro estudio nan cu asina internacional, pero di otro banda tambe ta mustra tur impacto negativo cu tabata tin. Y ora bo pisa e aspecto negativo compara cu aspecto positivo e ehempel nan bibo den lugar nan caminda cu bo ta mira cu caminda tin all inclusive, RevPAR ta hopi abou, bo ta mira cu calidad di producto ta hopi abou, contrario na otro destinacion nan cu si a percura pa inverti den producto manera Aruba y bo ta wak cu RevPAR ta halto, ADR ta halto y por lo tanto impacto di economia tambe ta hopi halto. E mandatario ta lamenta e reaccion di AHATA. AHATA tampoco tin cifras. Y mientras cu tin un gran cantidad di destinacion cu ta mustra di impacto negativo cu ta tin, m'a puntra na diferente ocasion: please, trece dos ehempel, tres ehempel pa mi, unda all inclusive si a haci un impacto positivo den destinacion ey. Nos ta mira cu tin un gran cantidad di estudio cu ta mustra ariba impacto negativo, pero te dia djawe nos no por haya un destinacion caminda cu all inclusive a yuda e destinacion. En todo caso, uno cu ta comparabel cu pais Aruba. Paso nos tur sa kico ta tuma lugar na Republica Dominicana, nos tur sa kico ta tuma lugar na Jamaica, na Cancún, na Mexico, na Mallorca, na tur lugar aki, cu pa motibo mes, cu nan no tin un producto di calidad, a pone cu nan a hasi di nan destinacion un destinacion di masa, un destinacion di un gran cantidad di bishitante, pero cu ta paga tiki placa y cu no ta contribui na un forma substancial na economia di e pais ey. Tambe e mandatario ta lamenta e posicion di AHATA, aunke cu a avisa na varios ocasion cu lo keda habri pa dialogo. Mi ta weta cu poco poco e atakenan ta bira mas fuerte, ta bira mas personal. Cierto momento mi ta considera hasta ta perde poco respet, pero esey ta keda naturalmente na AHATA. Di nos banda, nos ta keda habri den dialogo, manera cu semper nos a hasi, for di 3 aña pasa, for di aña pasa, ora nos a sinta na tres, cuatro ocasion hunto cu AHATA, y cu cierto momento AHATA a bay for di mesa y a bisa: "Tende, si nos ta bay den direccion aki, bo tin cu deal cu nos abogado", y ta AHATA no kier sigui reuni. Sin embargo, toch mi ta kere cu dialogo ta importante y nos lo invita un biaha mas AHATA na mesa despues di cu nos ta reuniendo continuamente den dia aki cu diferente gremio. Nos reuni cu ATIA caba, cu asociacion di retail, di real estate nan, a base di diferente carta nan cu nos a bin recibiendo, miembro nan di propio AHATA cu manda carta y mustra e hecho cu nan no ta di acuerdo cu AHATA di nan expresion na momento nan aki. Pa ATV Canal 5, Amita Farbukout. Otro siman, gobierno lo sinta cu Camara di Comercio y tambe lo sinta cu un biaha mas cu tur gremio, incluyendo AHATA, pa asina hunto cu e team huridico completo cu a traha riba e ley aki splica esaki un biaha mas pa asina na final yega na un producto di ley cu ta na bienestar general di nos pais.